Actually, it's my first time ndenza 2 for 2. Yangithola kanjani? But I feel like Magenge, when it comes to ispaza or this form of hip hop, I relate so much because the way mna and most of my generation or most of igenge ekhule ngayo, you know what I'm saying? I think the minute uSmowa wa appearisha, I think the first time simbona wavela ku TikTok ngale ngoma ithi Ciko, the minute evela he got us excited as abantu bespaza because before Xhosa trap there was this kind of a genre. He got us excited because besiyikhumbula thina lewe yangithola kanjani. So sisesumva thina sa excited and we were wondering uba izawungena na lemfeketho siyithandayo kunantsika mainstream, and it felt like his sound is more equipped, and because uvuke ngexesha loba eksekho ku Spotify or Apple Music and so forth kuzoba lula for yena ba aqophozele yangishaka kanjani because kulula ba ekse because amajita ase out there ayayiblenda le way abo Bravo abo Flash Kumkani. I'm not sure Blood Legend has that core spaza, you know what I'm saying, the way uSmowa has embedded it ngakhona ngithola kanjani. So kuthi abantu who know the foundation, who know the culture, so we felt proud by kusekho umuntu who can do it ngalendlela siyazi ngayo with no gimmicks, nothing nje, a clean spaza, you know what I'm saying, no disrespect to the people abayenza ngalendlela abayenza ngayo. Big shout out for uPhakamiso Xhosa, but we must also understand by say nikule frame nikuyo umjito uSmowa kule frame ukuyo, and we appreciate indlela aze ngayo, you know what I'm saying. So right now ndifuna reactor and ben ndiyaloqa mayino. Okay, right now ndifuna reactor quickly kwingoma ethi Abazali, andingamameli album because ndifuna first impressions yabo izolo. I think I dropped a video on the reactor ku track number 12 because it's 13. It's inhlungu ingoma yakhona, but I already know Ciko unzolo, so I skipped those ones and I tried playing the intro but I stopped. But anyway, balekanga lo way le ntwana indala le yabo, indala le ntwana. So bantu bathi Abazali is another one, so let's listen to Abazali. Yeah Abazali uzawuthini? Abazali ababelieve bawungulu nemali bafuna sivukile siyenu 629 andishine online andvoli Ciko tulo nenyani bazabelieve bawungulu sispan, we no longer do this shit for fun. Don't see when it's done that akafuna oyibona eChristu mama. Hey Kristu mama, ukeyazi mamele ezinye zengoma zami. Awuthayima funa ndiyosipana, vuleka ifist funa undivala nangempama, bumbeka ifist uzomongoza ziphansi zami, ona ndithatha i-big Stephen busy ngabaxhasa, andizamela yena nomfazi wakhe ipapa, abamelwane uthi lo mculo unosathana. Mna noba ntyanga lo mculo ndiyashutha wondingaculanga anganqali ifutha noba ungabhriji izohamba siyawenza amaphutha and loo nto ayintshanga. Hayi inja fethu, inja masita lo mek. Hayi inja le. Inja. Kandicingela le approach. No longer do this shit for fun. Oletsi basoloko bene understanding. Utime akafuni noyibona le way. Akafuni noyiva, but at least mama, yo ama Oletsi, shout out to mamas. Mama, ukeyazi mamele ezinye zengoma zami. Awuthayima funa ndiyosipana, vuleka ifist funa undivala nangempama. Utimer akazishayi nje noba sekwathini ungathangani, funa ukubana ngempama bayise mosibana show ndo ucula fist uzomongoza ziphansi zami, ona ndithatha i-beat Stephen busy ngabaxhasa, andizamela yena nomfazi wakhe ipapa. That's silly. I like it. It's silly but I like it.
Abamelwane uthi lo mculo unosathana. Amna noba intyanga. Okay. Lo mculo ngiyashutha, woningaculanga. Excellent. Angaqala ifutha nokungabreak izohamba. Yo. Siyawenza amaphutha and lo andithanga nqala ifutha noba ungabreak izohamba. Hold on. Andithanga nqala ifutha noba ungabreaka izohamba. Double intender, bro. You know what I'm saying? Ifutha, right? As in, ifutha must accelerator. Then ifutha is a meal. As in, when you're eating, then you see what he did there. Not just because it's not about the food the minute in this the grand, you know what I'm saying? Enye nenye andithanga nqa. abazali ababelieve bawungulu nemali bafuna sivukile siyeni 629 Bakancane. andishayi ngolayi andifoli kwiko tulo nenyani bazabelieve bawungulu sispan we no longer do this shit for fun. They'll see when it's done that akafuna uyibona at least mamam. kodwa ngoni indoda endala ngeke uthethe nami bengathi uthetha nentwana umculo ndiyawuthanda isitulo ndasinaya so iphiko lomculo kulomculo la uhlala sanokwenza Umculo ndiyawuthanda. Isitulo iciko lomculo kulomculo lawuhlala. What? Bra. They'll see when it's done Aye. that akafuna uyibona at least mamam. Man, I think I heard this verse on. I heard the verse. There was a snippet umshito wasikhuphayo and you can even leave this, but man, listen. kodwa ngoni indoda endala No. ngeke uthethe nami bengathi uthetha Nelight. umculo ndiyawuthanda isitulo ndasinaya so iphiko lomculo kulomculo la uhlala No. sanokwenza i5 block last week ndabazama Okay. kwathengisa iganja umculo bayawujaja I just sold 15 verses out ndazingcwaba I just went 100k views on YouTube wandihafa Whoa. shows andihafa studio kuyagcwala i-videos ndiyazicwaba yeah every store ndiyadwadla cashback every 3 minutes ubarakati uyagcwala Kothini? Ay, kothini. Mdala boy. Shout out to Usmoa, bro. Ndiyabulela, bro. Siyabulela sisonke as a culture. Sibulela sisonke, Brian. Sibulela singobuninzi bethu ngokungazenzi siyo. Mainstream andiyazi uba banga appreciate le way ngalendlela si appreciate ngayo. Siyafuna uba kube khomnye without is bias, like as raw as it is, ingene pha as raw as it is, yabo. Ndiyavuma uba amajita abafana noSiya Shezi babezamile kwelacala abozakhe bakhona, but into raw like this andikayiboni, you know what I'm saying? Besides, of course, 300 years, abo Pizzo, abo Bekyana, abo Kidio, abo China, these niggas, Makula, Matatu, and the does. Yeah, I wrong and it's something that we've been missing. And now it's since Ken City in the world of Spotify, kulul by kwenzeke is new. If excess mafika people who are already in the industry, for instance, people who know things, yeah, because asizazi zonke izinto esingabantu bakhona abantu abayazi ba shoot a proper video noba la challenge la ngoma iciko lomculo a proper video, put it on channel or we push ngendlela enikwazi ngayo. But ke what happens when abanye abantu, for instance, people who are well aware of izinto have already artists abazipushayo. So for sure, andiqondi izabakhona laa nto uba ufuna ugqitha i-artist, there's gonna be competition within la way, yabo, which is mhlawumbi is going to be a problem, because I believe there was also a struggle with into artwork somewhere somehow. Ngithola kanjani yaqalelwa i-artwork yenziwa, andiyazi, yabo, into ezinjalo man, yabo, because umjita has the skill. But that's not the only thing that's going to push you out there. There's marketing, there's PR, there's distributions, there's everything. Chaos in the most man. Yeah, well. So yeah, that's what I'm saying. It's if we have
one good person like this one, everybody must ugcwala phasi wonke, but naye the way they receive it, yabo i-shares phela xatyawana, like yenza le nto yenziwa ngu-El Nino ne-iFun, baxabana nge-royalties omcaciselo omnye umfundisi omnye ababhuti omadala ke ngoku, yabo. So urongo, so asinokwazi ke ngoku funa thini sithi xa kunothi yabo, because utheni wena ndingayenzi mna, you understand. So there's a lot of things involved kuyo yonke loo nto leyo. Sawumane sicriticize ke, sithetha le nale, sithetha naphaa ngathi singona sikubala umfana ku-TikTok lo Bram o-Tops, yabo, sithethe phaa singade sizintweni. But anyway, I like it manje ngabe ndilequlu eninzi, yabo. Indizise yandithoba yandibeka phansi yathi kusenantsi le way uyithanda. Abazali, dope song, a very good song. The verses are unique, they are proper. Isikiwe Mzmowa kuliciko lomculo bawo. Big shout out. Exa must push the way bafethu, must push the way. Mziwa kwantu. Polas.